hūrō ana ētahi o ngā komiti ā-marae huri noa i te motu, kua mārī ki ngā hua o te Tahua Whakawhanake i ngā Rohe a te Kāwanatanga hei whakahou i ō rātou marae. Hoi anō, kua tūhuratia e Te Ōkiwa McLean e haukotingia ana ngā marae o Ngāi Tūhoe e tō rātou ake hinonga ā-iwi. Te Ōkiwa, he aha ngā kōrero kei a koe? O Rīni tuatahi ake me whakatakotoria pea he horopaki mō te PGF, ā, e āhei ana ngā mema taratī o ngā marae ki te tuku tono atu mō ngā pūtea 500,000 tāra, me te aha, ki te whakatikatika, ki te whakarākei ake i ō rātou marae, me te aha ehara i te mea Me whai whakaaetanga rawa taiao rātou i ō rātou rūnanga ā-iwi, ā, koinei tonu tētahi o aua marae ko te marae o Ngā Hina atu i te whārua o Ruatoki tētahi i puta ai ō rātou ihu. Tāwhaki Whare Auahi, he whare e whakahouhia ana. Engari ehara i te mea i ngāwari ngā mahi whakariterite. Ka haere tā mātou tono ki te Komiti o Runa, ā, Ka whakahē, ka, ka tukuna atu e rātou ki Te Uru Taumatua, ka whakahēhia mai Te Uru Taumatua, ā, ka hoki mai ki a mātou, kāti ka mea mātou, ā, me huri tātou ki hea? Nā wai rā ka tahuri te hapū o Ngāti Tāwhaki ki te whakatū mai i tāna ake mana rangatiratanga me āna ake whakawhitinga kōrero ki te Karauna. Ana i roto i nā whakarite me nā, nā, nā whakapapa mai a te Kāwana, ā, ki te hapū, me pēnei, me pēnei. Ana, ka huihui mātou, ka whakatikatika mātou i te kāwanatana o te hapū. Ana, ka puta te tono, kāore i roa, ka hoki mai te whakaae, ka tīmata te mahi haere i tērā o tāua marae i Ngāti Tāwhaki i āianei. Nō tērā atu wiki whakaaetia ai tō rātou tono me te aha 263,000 tāra te pūtea i tuarihia ki te marae o Ngāhina. Ki te whakapaipai haere i ngā mahi hanganga o te marae, hei tā Waaka mei kore ake te tahua nei. Ki te kore te PGF e pā ana ki ngā pūtea mō ngā whakapai marae, ko kore e tino ātaahua tō tāua marae, ko kore wētahi o tāua e whiwhi mahi. Ana i raro i wēnei momo pūtea a te PGF, tino hōnore kē a Ngāti Tāwhaki ki tēnei pūtea. Me te āki o te hapū ki ngā marae puta noa kia mau ki te kakau o te hoe. Ko Ngāti Tāwhaki kei te haere i runga i ngā kōrero a tērā o mātou pāpā a Te Ranihau. Kia mau tonu ki tō Māoritana, kia mau tonu ki tō Ngāti Tāwhakitana, ki tō, ki tō hapū ake. Kei a koe te mana o tō hapū me ō whakahaere katoa, mai nā kaumātua tae noa ki ngā, ki ngā mokopuna. Tuarua, pupurihia tō mana motuhake. Ka mutu kua whai mahi hoki ngā uri kua pāngia ā rātou mahi e te mate urutā Karauna. Umm, Te Ōkiwa, i rongo au i a Hēmana Waaka e kī ana i tono rātou ki ētahi tahua taunaki a te kāwanatanga kia whakahoungia tō rātou whare, engari, ka whakakāhorengia e Te Uru, Te Urutaumatua. He tika tēnā? Tika mārika o Rini koia pū, koia tonu rā te take i tonoa e te marae nei te tahua PGF i te tuatahi. Me te aha, nō te roanga o te rā nei tūhuratia ai ētahi taipitopito hou, ā, kua kitea, kua pānuitia e au te īmera a Te Uru Taumatua ki ngā mema tōrangapū i Pōneke e mea ana me haukoti rātou i ngā tono o ngā marae o te rohe pōtae o Tūhoe Kua tuku tono pūtea mō te PGF. Ka mutu kua whakapā atu mātou o Te Karere ki a Te Uru Taumatua kia whai māramatanga ai mātou he aha te aha mō tēnei take, me taku mōhio hei āpōpō hui tahi ai a Te Uru Taumatua me aua marae rā i tuku tono atu mō te PGF. Ka mutu kei a au tonu ka whaiwhaitia tonutia e au te whānuitanga me te whāroatanga o ēnei kōrero. O Rini. Ka pai, Te Okiwa McLean e te iwi atu i Tāneatua.